taper tube is something that we use in all our loudspeakers on every driver. And if you could hand me show me what is the taper tube. taper tube คืออย่างนี้เขากำลังพูดถึงเทคโนโลยีที่ เมื่อ สำ กี้ คัญ เขาบอกแล้ว outside แล้วอันนี้นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวมาดู inside So you have seen the G2 here. เราเห็น G2 ไหมเห็นครับ And this is the taper tube which we use on the D50. ก็คือเขาจะบอกว่าเนี่ย Yes, you can show. อันนี้คือทูบที่อยู่ข้างในเลนส์ตัวนี้เนี่ยคือมันมีโดมไอ้คาเทนเนอรี่อยู่นี้ใช่ไหม ใช่ข้างหน้าแล้วข้างในเนี่ยนะฮะจะเป็นท่อตัวนี้ เดี๋ยวเขาจะบอกให้ นะครับเดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟัง How it works is when you look at the membrane of a driver, it pushes the air out towards you as the listener. But of course, there's air behind the driver as well. It goes into the cabinet and it returns to the back of the driver. And what do you get? You get distortion. อ๋อโอเค So you want to prevent that. I can show you how it works. เขาบอกว่าเวลาที่ลำโพงมันทำงานมันก็จะมีเนี่ย มันจะมีเสียงข้างหลังแล้วเสียงก็จะกวนไปกวนมานั่นก็คือ distortion อันนี้คือ distortion ที่จะเกิดขึ้นภายในหลังดอกลำโพงตัวเนี้ยอย่างตัวนี้แหละเขาบอกเขาจะโชว์ให้ดูว่ามันเป็นยังไงโอเค please show us Okay, so you can hear when I talk into this tube, there are certain overtones, there are more resonances, and my voice has changed from being, well, as I think, normal to something that is a different proportion to it. There is some distortion inside. Yes, there's resonances inside which we hear as a distortion. So if I was to put คือเขาบอกว่าตอนที่เขาพูดใช่ไหมฮะเสียงปกติใช่ไหมฮะแต่พอเขาพูดผ่านท่อตัวเนี้ยเสียงมันจะมี distortion มีความเพี้ยนละมี resonance ที่คือเสียงก็จะเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมฮะจะมีความเพี้ยนมันจะก้องฟังก็จะอู้หน่อยละนะครับอันนี้ก็คือเขาโชว์ให้เราดูโอเค So we could try to put just a stop at the end and you can hear that my voice now totally changes again. So this is not the proper solution. You want to have my voice sounding like this, not like this or like this. So how to prevent that? ก็คือเนี่ยเขาก็อธิบายว่าพอเขาพูดปุ๊บเนี่ยเสียงมันก็จะมีความเพี้ยนแล้วจะแก้ไขยังไงป้องกันมันยังไง Okay. So here we have the taper tube. It's exponentially, so it goes from large to small. It's filled with a mineral wool which is pulled inside, and since energy will not be dissipated, it still exists, or in this case it will be dissipated in heat, so it doesn't return. And I can show you please how that works. Okay. So we spoke about it. This is the distorted version. เสียงมันจะ distortion. This is my hand at the end, stopping it and still distorted. But now here I put the taper tube on the back, and you can hear it works flawless. There are no resonances, there's no distortion, there's just the beautiful sound of my voice. ก็คือตอนเขาพูดเนี่ยถ้าเขาพูดโดยที่ผ่านช่องนี้หรือว่าเอามือปิดมันก็จะมีเสียง distortion แต่พอเขาเอาท่อนี้ไปต่อตรงนี้อย่างนี้ taper tube เนี่ยเสียงเขาก็จะกลับมาปกติเลย because the distortion coming through this tube and then dissipate by heat. Yes, and there's no return of the signal. ก็คือหลักการคืออย่างนี้ฮะเหมือนกับว่าไอเสียงที่มันเป็นเสียงส่วนเกินความเพี้ยนต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะวิ่งไปในท่อนี้นะฮะพอวิ่งไปในท่อนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะถูกสลายกลายเป็นความร้อนแล้วก็จะไม่รีเทิร์นย้อนกลับไปที่ตัวดอกลำโพงนะฮะอันนี้ก็คือ so this is the benefits of the taper tube. Yes, and you can see this tube has a certain length which we do need. And when you take a look at our G2 speakers behind us, you will notice that there's a certain length of the bass tube involved as well. So that also dictates part of the design of a very loudspeaker. We need certain distances. So different driver need the different length of the tube. ก็คือหมายความว่าตัวท่อเนี่ยนะครับแต่ละดอกเนี่ยความยาวสั้นก็จะไม่เท่ากันอยู่ที่ว่าเสียงกลางเสียงแหลมต่างๆเนี่ยก็จะมีเทคนิคในการคำนวณของเขาอะนะครับที่จะให้มันเหมาะสมให้มันพอเพียงกับการที่จะไปสลายไอ้ distortion ต่างๆในดอกลำโพงแต่ละดอก so every vivid speaker driver has this tube yes in one way or another. So when you look at the Gias, you can see they become bigger and bigger because the taper tube, the bass tube is bigger and bigger. We need a bigger length for that. นะฮะก็คือทุกรุ่นของ Vivid Audio เนี่ยก็จะมีอย่างนี้อยู่ในทุกดอกลำโพงของเขาจะใหญ่จะเล็กจะสั้นจะยาวเนี่ยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับรุ่นวัดว่าเขาต้องการความยาวขนาดไหนในการที่จะลดตรงเมื่อกี้ที่เขาบอกลงไปโอ้โหแต่พูดถึงผมว่าแจ๋วนะถ้านั่งตรงนี้เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าตอนที่เขาใส่ตรงเนี้ยใส่
ทุบเนี่ยไปที่ท่อเมื่อกี้เนี่ยเสียงมันเคลียร์ออกมาหมดเลย Can you show again So these are the 3 stages. Here I speak through the tube, which is the example of a driver. I can put my hand on the end, and you can hear there are still waves coming back towards my mouth or to the entrance of the tube, and again that's that faint resonance and เสียงเพี้ยน distortion. อยู่เสียงเพี้ยนอยู่ตอนนี้ เราไม่ปิดก็ยังเพี้ยนอยู่ When I talk like this and I put on the tapered tube at the end, เนี่ยเสียงเปลี่ยนกลับมาเลย it is already it's totally gone, and you can hear my voice as it was before เหมือนเลยฮะเหมือนพูด without ปก any ติเลย distortion. So it seems like a trick, but Back to the really normal. it's all science. โอ้โหเนี่ยฮะนี่แบบเห็นเลยนะ โอ้โหอันนี้ผมพูดตรงนะคุณชวนนะอันนี้ถ้าไม่ดีจริงผมว่าก็ไม่กล้าทำ โอ้เจ๋งจริงอะ นะฮะ very good demonstration